Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugün yeni bir tarifimiz var ve bu tarif öksürük için olacak. Malum kış aylarında olduğumuz için birçok arkadaşımız hastalanıyor ve öksürüğe yakalanıyor. Bugün vereceğim tarif ile öksürükten bir an önce kurtulacak ve sağlığımıza kavuşacağız. Tarifimize geçmeden önce tekrardan hatırlatmak isterim. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü 1000 takipçiye ulaştığımızda sizinle beraber hep birlikte dünya turuna çıkacağız. Ve diğer ülkelerdeki güzellik sırları nelerdir? Gidip kendi ülkelerinde görüp sizinle beraber paylaşacağız. Ve diğer ülkelerdeki insanlar güzellik için neler yapıyor, hangi tarifleri kullanıyor, onları da gidip kendi ülkelerinde görüp sizinle beraber paylaşacağız. Bu ülkeler Asya, Avrupa, Afrika, İskandinav ülkeleri olmak üzere daha birçok ülkeye beraber gidip onların güzellik sırlarını öğreneceğiz. O zaman isterseniz hemen videomuza, tarifimize geçelim. 1 yemek kaşığı şeker kullanıyoruz. Şekeri ocakta eritiyoruz. Bir bardak süt ekliyoruz. Süt kaynayıncaya kadar ocakta bekletiyoruz. Bir çay kaşığı tereyağı ekliyoruz. Tereyağı eriyene kadar karıştırıyoruz. Evet, şu anda tarifimiz bu şekilde hazır durumda. Bunu sıcak sıcak içiyoruz ve öksürükten kurtuluyoruz. Bunu günde 3 defa sabah, öğlen, akşam diye yapıp içebiliriz.
ve bu öksürük için birebir faydalı olacaktır. Öksürükten bir an önce kurtulmamızı sağlayacaktır. Çok güzel. Very nice. Beğendin mi? Evet, çok beğendim. İçimi de çok güzel olan bu tarif sizi öksürükten hemen kurtaracak. İçimi de çok güzel. Aynen. Bugün de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye Bay bye. bay.